Спорт сонуну салгаатахха, Хаҥалас улууһун Петр Каженкин сырдык кэриэһигэр көҥүл тустууга республикатааҕы аһаҕас турнирын үмүгүө буолла. Хаҥалас көҥүл тустууга оскуолатын биир биллэр талааннаах тренерэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, СССР спордун мастерыгар кандидат Петр Михайлович Каженкин баара буоллар, балаҕан ыйын сүрбэһис күнүгэр биэһин сааһын туолбут буолуохтааҕа. Сиһилии Уйбаан Уйгуров материалыгар. Ааспыт өрөбүл күннэргэ Нөмүгү нэһилиэгэр оҕолорго көҥүл тустууга Петр Михайлович Каженкин иитиллээччилэрин республикатааҕы аһаҕас турнира үгүс чемпионнары уонна биллэр тренердэри, судьялары түмэн күрэх икки күн тилэри ыытылынна. Горнайтан, Намтан, Чурапчыттан, Уус Алдантан уонна Дьокуускайтан УОР уонна Дюша-3 хамаандалар кэлэн, уонна мэҥэлэр кэлэн кытта сылдьаллар. Республика чемпионнара, призердара бары бааллар. Россия республика призердара, чемпионнара баар буоланнар уонна анал тустуу оскуолаларыгар эрчиллэр үөрэнэр оҕолор кэлэннэр тустуу хара маҥнайгыттан олус сытыытык барда. Барыйа аһыннарга уонтан тахсалыы оҕо күөн көрүстүлэр, эдэр бөҕөстөр кытаамаҕайдаан турбакка уҥа-хаҥас бырахсан истилэр. Петр Михайлович үөрэҕин бүтэрэн кэлиэҕиттэн сүүрбэччэ сыл тренеринэн харыс да сири халбарыйбакка төрөөбүт-үөскээбит Нөмүгүтүгэр үлэлээн ситиһиитэ элбэх этэ. Уонна то үлэтин тухары то барыта спордунан эрэ олорбута. Барыта тустуу, кэлии, барыы, күрэхтэһии, эҥкилэ суох барытын олоҕун спорка анаабыта. Быйылгы турниры итиллээччилэрэ бырааттыы Нестеровтар, Громовтар, Никифоровтар, онтон да атыттар үрдүк таһымнаахтык тэрийдилэр. Сылын аайы бу кэмҥэ Петр Михайлович Каженкин иитиллээччилэрин турнира өссө элбэх эдэр бөҕөстөрү түмэригэр кэскиллээх оҕолор үүнэн тахсалларыгар баҕа санаалаах тарҕастылар. Уйбаан Егоров, Александр Юрков, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа.